Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP party yakar Tipra Motha no phainai no chwng khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! Bubagra long live! Long live, long live! BJP party yakar phaiya Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini ha ADC area no rokha khemna bandra chwng Bubagra no pal marinai. Marinai, marinai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini ha ADC area no rokha khemna bandra chwng Bubagra no pal marinai. Marinai, marinai! Chini press media takhuno puila o khakchangma yaphaio. Tini 19 tarik. Tini 18 tarik, 2 mas, 2026. Chini 8 nombor Ganganagar Gandatwisa ADC constituency o keha Jogobondhu area ni boro tinta bisi tongo. Boro Chitrajari bisi. Chitrajari bisi ni Kosorai para. Kosorai para o chwng nokla soba khemoni bisingo chini kok buino no sanai jeta buino no. Chwng keha joining maiha, Chintarai Reang bini ndiyo tin voter, akhe Hamthangha Reang bini ndiyo pas voter, bungkhe Rabon Parani. Khe Bindaji Reang bini ndiyo tin voter. Joma o 11 voter BJP yakariye tinini salo chini MLA, chini 44 Raima Valley ni MLA ni bwskango borok tini o phaiye joining khe phaiha. Aro joining o chini sub zonal chairman Ambassa totha bung ADC constituency o bo chini 8 nombor Ganganagar Gandachara o no kwlaio. Aro bo tabuk bung at present o tangwi tongmo khe Ambassa sub zonal ni chairman Amphayung Kusari Reang, chini Tipra Motha ni active leader. Aboni khoiye bo purbe bo chini 8 nombor Ganganagar Gandachara o vote bachaye 2000 sal o chwngno twi thiye naiye thangnai chini Merina Ampha ata, ata Charanjay Reang, ex EM, bung bono tabuk chini bwskango tongo. Bung actively khe tabuk chwngno nangkhruye tongo, sal nairwkno je tongma twima se sal bai pho chwng je field o bai khlaimo sal bai ya de kheno je phuo pho hor sal ata chwngno nangkhruye tong bono bo khakchango. Akhe jebo tini o BJP o yakariye Tipra Motha no phainai rok pho aini sak kuthem pho ang most welcome kheo khe jotono no khakchango. Acha, tako nwng BJP yakarwi Tipra Motha haphaimani, sobono hamjai phaimani? Ang khe kei bo raja no no ha ye phaijaha. Khe jang BJP pho ang koyek bosor tongjaha. BJP ro koi bosor tongkha nwng? Ang kei taklai ang to Ingraji to sijaya bosor le. Taklai 3 bosor, 4 bosor hama kha. Acha, tako nini sinimung? Ai mung khe Hamthara. Hamthara Reang no? Para? Para khe Rabon para. Ei kha khe yakung bok salai Facebook ro chwng nukle. Tipra Mothani MLA ro, MDC ro, sorkari babe tour matha mono se, abono khe Tipra Motha neta ro, MDC ro khe Tiprasani rang bai se India tour khe to, baire London thango, America thango, wng pai to. Be khe thangmai nai, takhurong khurok, abole sorkar ni se keha committee to, chini madam se pho taklai thangpai dri se khna na. Abole BJP ni MLA soho se ma thango, borok ni team se ma thango. Sudu Tipra Motha ni MLA sing tham ya takhurong khurok. Abono se brekhe sa Bikash Debbarma hinwi nok mung khna khna. Tribal bai phai ni minister. Miya khe uro o Jogobondho ni abo chini Bruha para abo 180 family de ni ma o se 110 family den sa se cylinder ri thapo. Ang 109. 109 family se cylinder ri thapo. Aro ni bru no ang bai na sono phone khe sanai ba. Baikna no para ba pa se BJP thale omo tile thai yang thale ne baikna sa. Mama, 12 poribar se. Abo BJP tongnai ro se list ba cha to khepia. Hinkha aro se o tai charim sana ha Bikash Debbarma. Gurpai ro khi chini bru bagam den saro. Gurpai hiye himo kok ya do, main te maya. Gurpai ro le chini bru bagam saro. Boka are, are, are khe phiyen sa to boro le bole kam ya. Chini le pubni mata se panda ba dainsa khok khlu cha himo khe se chini burchuk rom samo. Srai san khe. Abo mo ye boden ma neta rok chwng Sudur Doctor Manik Saha ya. Ro o BJP ni tamsak sikari khe temo, 1 number Reboti Mohan Tripura, 2 Bipin Debbarma, 3 Bikas Debbarma, 4 Anaros Baba. Anaros Baba himale no keha phorom siya. Anaros Baba khe abo nominated MDC. Sranchi no BJP ni MDC, bio sranchi o Tipra Motha thangmi omo twi kaikhlai thang, gongra o kaikhlai thango. Rambak sanam chaya. Bele abo kali rok se brong khro pobre tai paiye mata totra kayo bokha omo twi ka se kain se nsa khok phio. Abono se chung Anaros Baba hin mu phatio. Amo ye te keha BJP ni neta tongkho Mtai Mala. Mtai Mala bukti din mano hiya. Akbar jingni goduk duk khe jingni matang tone ma bo godok kok chodi khe ma Ramayan baro ro no bodin ma abo khe Bipin Debbarma. Abo khe Bipin Debbarma se Mtai Mala, se Mtai Mala raja ni le dongso se mathanai. Kombo kornon hlai abono chehra sonang nang nong tongo. Mtai Mala hiya wa bodin mano. Mtai Mala role yak nei ma bai phel nei ro se Mtai Mala ro chapho. Sai san khe. Thwinani pho khnai de, thwinai sui de, si siya. Abodin man loge tongye, de tong tongnai, akhe raja no de loge rinai.